Selamat malam teman-teman, saya mau sharing testi Nasatya. Beberapa waktu yang lalu saya sempat demam selama 2 hari. Lalu saya minum obat dokter, demam saya mau turun. Cuman saya mengalami batuk dan pilek yang lumayan keras. Jadi saya inisiatif untuk minum Nasatya Power Balance 15 tetes pagi setelah makan, Nasatya Power Herbal 15 tetes malam sebelum tidur. Nah, saya juga minum ini Nasatya Original 5 tetes setiap 4 jam sekali. Nah, itu belum ada 1 hari batuk saya langsung hilang. Dan saya juga oles yang Harmony di area hidung karena saya ada pilek, dan kayu putih di dada, tengkuk, sama belakang telinga. Nah, lagi 2 harinya tiba-tiba penciuman saya dan perasa saya hilang, teman-teman. Itu saya kombinasikan dengan Nasatya sensitif yang kuning karena ini bagus untuk saraf. Selama 2 hari saya kehilangan indera penciuman. Itu di hari ketiga pagi itu sudah kembali normal. Jadi saya cuman merasakan anosmia atau kehilangan indera penciuman dan perasa itu selama 2 hari hanya dengan minum Nasatya, tanpa obat dokter, tanpa vitamin, hanya pakai Nasatya, olesnya pakai Harmony dan kayu putih. Minumnya saya kombinasi yang Nasatya Power Balance, Power Herbal, Nasatya Original, dan Nasatya Sensitif.